Sabka Vikas o chukjak rwphani chwng khabai khukbai lamsogo. Doctor Manik Saha chini Sabka Saath Sabka Vikas o chukjak rwphani chwng khabai khukbai lamsogo. Chisa Mandai constituency ni bisingo khopjaknai hatai kotor Khamthingbari hatio Chisa Mandai mondolni bwkhaktwi tei BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarmani twidulmung bai tini October talni 15 salmari srang salo Tipra Motha bodol khlainai nukhung khung thamchini khorok chukuchi voter BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarmani yak romwi BJP ni bana rom phaikha. Kwtal phainai rokni bisingo bukhuk Shantimala Debbarma bo sakha, kwdwkma sal romwi 2018 bisini simi bo party khai phaimani anchalik party. Yagulo Tiprasa thansa hwnwi Bubagrani Tipra Motha bodolo bo samung khlaikha. Phiyaba umor bangwi thangkha, bisi 60 umor kawi tongkha. Kisaswk chubachu manano, bura bata manano hwnwi uansugwi tongmani wairiwai kagoj potro nangmani document rokbo joma rikha, phiyaba rijakliya bono bata. Haini bagwi tini srang salo Tipra Motha bodol yakarwi BJP ni bana romphika sakha bukhuk Shantimala Debbarma. Belaino kha tongthokjak bini. Kwtal phainairokni bisingo bo tongthokmungni nokbar sipchamani nukjakha. Borokno BJP ni bana yapharwi khabai khukbai lamsokha BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarma, MDC Sanjeev Reang, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, Takarjala Mondol President Nirmal Debbarma, Jonojati Morchani haste General Secretary Upendra Debbarma khobwi manjakha Paritosh Debbarma tei kubuni juda juda adongrok. Mala de ang ani wngkha moja hwnkhe Jirania Khola, thikana Joykishan Kwprani. Hwnkhe ang o eko Tipra Motha tongmung tongmung ang kusu se maya. Bata bo ringya khe bata bo maya, nok bo maya hwnkhe ang tabuk nokno janda potaka o bacha phaikha ta. Hamjagwi, naithokjagwi, je nok takhuk bukhuk bwsa bwtwi rokno kaisa rwktharwi tongnai hwnwi. 2018 khe kemka ang orono tongmani. Hwnkhe bo hinjagwi bwrwichwk borok bwla kiri lachi bono dolo ma thangkha ta. Ani khobor no paikha. Bwswk tei tini je BJP bana rom phaimani bwswk tini kha phurjak? Kha phurjagwi 30 poribar phai ble. Nwng bwswk tei hamjak kha BJP? Hamjak subui ang khubai khubai khabai khubai oro phaio. Ase ani boyas bo 60 bosor. Nwng kono Tipra Motha kono pod rok? Kono pod maya ko ang bata suji maya ko pas soi bar suka. Bata ni xerox khaimung tani asa asa suk thakana. Toksa ani tabuk side lai se maya ko am bagwi ko basa nang saka basa nani kisa mukto khaisi di. Nong janda wang basa sinai nai. Ani bwsa bo masa jasi. Bwrwi bo kwrwi chwla bo kwrwi masa si. Ani busuk tin jona pori tongo Eklavya no. Hwnkhe Bikas no ang kabui Bichondra Moni ni to bang Eklavya khai twi mankha. Thar thar ni kabui khe ta hwnkhe o nini mo chwng thana khe 1500 nango thang brum brum hwnkhe da sar nwng kisa gana tusi hwnkhe o nwng bwrwichwk borok bwla kharma se rwchwng hwnwi ano tabuk Eklavya gana o rwphaikha ta agi khe first Ambassa ni, Ambassa ni class 6 o hwnkhe ro rohor bwla Bichondra Mono. Hwnkhe aro hwnkhe tabuk eko class 8, 9 o kakha ta ani busuk bwrwi. Tai masa kaiba Khumpuio poriwi 12 bo khe je phiri wngkha je phiri phano wngkha ya ta, hostel ya ta. Tini Mandai mondolni bisingo hatai kotor, jeta agi Bormura hinwi sai mano, o hatai kotoro Tipra Motha dolni prai 30 poribar ni 90 voter Bharatiya Janata Party o tini chwng bono lamsogwi naharkha. Agami dino borok Modi jini naharmung, Modi jini samungno tei chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Manik Saha jini samungno naharinai ebong jati mane chini Tiprasano development jebabe khlaijagwi tongo abono borok uansugwino agami dino je development ni logio tongnai hinwi borok tini swmai tangwi chini Bharatiya Janata Party o borok join khai paikha. Chwng borokno khabai khubai lamsogo ebong teibo o hatai kotorni tini anthani je report mondolni hoite phaimani agami dino kisu dinni poreno teibo kotor joining sabha wngnai o jagao prai 100 family chini Bharatiya Janata Party o joining wngnai. Mane o Mandai mondolni ba o hatai kotorni hoite kaisa ekta itihas twi wngna thangwi tongo agami dino. Tini norok nukkhana kwbangma borok je 90 voter 30 poribarni Bharatiya Janata Party no Modi Manik Saha jini je Jana Kalyan Mukhini samungno naharwi biswas khainai borok tini o jaga jogdan khai paikha. Ang kha khaio, borokni chwng joto pal baksa khai, kha thansa khai, agami dino chini Tiprasa rokno chwng je sabka saath, sabka bikas ni madhyome chini Tripura rajyo no jebhabe development khainai ebong ADC ni development ni bagwi chini rajyo sarkar chwng jebhabe kok rikha, chwng okkhore okkhore sebhabe no development khainani bagwi palon khai tongo. Aboni bagwi norok naidi agami dino bo teibo kwbangma dol, CPM, Congress ebong Tipra Motha wngtong kwbangma dol yakarwi nai chini dolo agami dino teibo joining wngnai, norok nuknai bwskango je kwbangma agami ADC election o naharwi chini o bahai khe Bharatiya Janata Party o teibo kwbangma borok joining khai paino. Sir, je thanai sal kisa swkang rogo je nukmani je borok bo sao je BJP party khe o borok bai borok no joining khaio hinwi samani kok no le tamo sanai? Ang abo sanani thangliya, abo je borok phano saka, abo ekta mane ang bini upore kono comment khaina thangya. Bo kaham khai research khaina gere to age. Bo jehetu politician ble, bo bo kaham khai sio. To so abo kuno mane ang abono unnecessary kok aro comment khaina thangya. Je tini joining khai painai, borok kuno dino BJP joining de khaikha, o borok no sungdi. Public, norok nukha thangnai kisu din age bo Da Paritosh joining khaikha, Da Paritosh kha age bo BJP joining khaikha na. Bo ekjon Tipra Motha ni founder member. Ha? Bo ni si, bo se symbol ni anaros ni symbol, bini anaros bagan ni symbol. Boni kok borok uansugwi naidi. To unnecessary borokno bibranto mulok kok sawi je o borokno borokno joining khairw hinwi borok tini nugwi tongo o jaga o. Borok toiri khaima kha khe, yak bai toiri khaima kha khe, hoito toiri khaima kha mo. Kintu he, borok dolni borokno BJP thangma nugwi borok kisu bwkha sojja wngya, aboni bagwi ja bukhuk twi phai anap sanap abo borok sanai abo. Ang abono kuno comment khaina thangya. Rangchakni mari kiching khapani khachuksung. Chengwi tongo terni mol. Norok jotono no koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao. Tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono no koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono no hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thuk tere, khwnai koirom koirom chosma thuk tere. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi, jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio, khakchangha. O nono hamjakmani. Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, taklai osa mwtai, hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, waisa wuisu tongthokna bo nango. Norok waisa wuisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdal di. Hinkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar osairi mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga no norok naimanai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhurung sakhurung nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono naimanai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khwlai rwchapnai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Hello bairok, bahai tong bai, ang noni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumung yapharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Hwnkhe bayarok, norok ano Yarwng Musical Band o bo nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklai bo rwchapnai, abono karwibo ang taklai tei kaisa band o bo ang rwchapnai. Abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bayarok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.